605. Gece. Efendim, rivayet ederler ki devrin birinde bir şehirde dünyanın her tarafını gezmiş bir tüccar varmış ki bu adamın yalnız gezmediği bir memleket kalmış. Oraya da gitmek istemiş ve o memlekette geçer akçe olan ticaret eşyasının ne olduğunu tahkik etmiş. Kendisine orada sandal odununun çok para ettiği söylenince hemen bir gemi kiralamış, sandal odunu yüklemiş ve hiç görmediği memlekete gitmiş. Şehre akşam üzeri vardığı için hemen gemiden inmiş, sokakların birisinden geçerken koyunlarını güden bir koca karı görmüş. Koca karı onu görünce kim olduğunu sormuş, tüccar da cevaben garip bir tüccar diye cevap vermiş. İhtiyar kadın bu sözler üzerine, ey oğlum, sen bu şehrin garibisin. Bu beldenin halkı garip olanlara çok eziyet ederler. Seni boş bulurlarsa yerler. İşte benim nasihatım. Bundan sonrası sana ait demiş ve koyunları ile uzaklaşmış. Tüccar hayretler içinde kalmış. Ertesi sabah yolda giderken belde halkından birisine rastlamış. Konuşmuşlar. Sen nerelisin efendi diye soran yerliye tüccar, falan yerdenim. Memleketinizde sandal odununun çok para ettiğini söylediler. Onun için geldim deyince adam, sana yanlış söylemişler. Bu odun bizde yalnız yakacak olarak kullanılır deyince tüccar tekrar hayret içinde kalmış. Hana gitmiş, orada otururken bir zat yanına gelmiş ve odunlarını almak karşılığı kendisine bir kile her istediği şeyi vereceğini söylemiş. Tüccar da buna razı olmuş. Velhasıl gemideki odunları adamın deposuna taşımışlar. Tüccar ertesi günü elinde kile altın talep etmek üzere adamın evine giderken yolda gözü patlamış bir adama rastlamış. Onun haline acınırken adam hemen tüccarın yakasına yapışmış ve sen benim gözümü kör ettin diye avaz avaz bağırmaya başlamış. Etraftan yetişenler kendisini teskin ve davasını yarına bırakması için ikna etmişler. Kefilini tespit etmiş ve kör yoluna devam etmiş. Tüccar can sıkıntısıyla yolda giderken oyun oynayan birkaç kişi görmüş, can sıkıntısını gidermek için onların yanına gitmiş. 606. Gece. Adamcağız oyunu seyrederken kumar oynayanlar kendisine de oynamasını teklif edince can sıkıntısını gidermek için kabul etmiş. Fakat talihi yaver olmamış ve kaybetmiş. Oyuncular kendisine şart olarak ya malından vazgeçmesini veya deniz suyunu bitirmesini söylemişler. Tüccar bu hususta bir karar vermek için kendilerinden müsaade istemiş ve evine gitmek üzere yola revan olmuş. Giderken bakmış ki 2 gün önce kendisine nasihat veren ihtiyar kadın geçiyor, hemen ona yetişmiş. Ona başından geçenlerin hepsini anlatmış. Bunun üzerine ihtiyar kadın kendisine aldandığını, bir kile altını verdiği takdirde ağaçları alanın 10 misli kâr edeceğini söylemiş ve fakat merak etme sen, ben sana bir yol gösteririm. İnşallah bu yoldan halas olursun deyince tüccar tedbirinin ne olduğunu sormuş. Hatun da demiş ki falan yere gidecek ve filan kapının yanında ama bir adam göreceksin. Bu zat hem kötürümdür de. Kendisi her türlü sihir, hile ve dolandırıcılıkları bilir. Buranın halkı behemahal onun yanına giderek kendisine yaptıkları şeyleri anlatırlar ve kendisinden akıl danışırlar. Bunun için hasımların hiç şüphesiz onun yanına gidecekler. Kendisinden akıl danışacaklardır. Belki bu şekilde bir kurtuluş yolu bulur ve malını kurtarırsın. Tüccar hemen kadının yanından ayrılmış ve söylediği yere gitmiş. Kötürüm ve ama adamı bulmuş, gizli bir yere oturtup beklemeye başlamış. Biraz sonra şehrin bütün uğursuz ve dolandırıcı ve hırsızları gelmişler. Bu arada kendisinden odunu alan da varmış. Herkes başlamış derdini söyleyip cevabını almaya. Nihayet sıra kendisinden odunu alana gelmiş. Adam odunu nasıl aldığını söylemiş, ne şekilde pazarlık ettiklerini anlattıktan sonra kile işini de söylemiş. Bu söz üzerine ama, peki ya o adam sana kilenin yarısını erkek yarısında dişi pire ile doldurur derse ne yapacaksın? Diye cevap verince adam şaşırmış ve mağlubiyeti kabul edeceğini söylemiş, gitmiş. Arkadan tüccara asılan kör gelmiş, o da hikayeyi anlatmış, kötürüm ve ama adam cevap vermiş. Adam haklıdır, zira sana bir gözünü çıkar, ben de bir gözümü çıkarayım, tartıya vuralım.
Eğer tartıda müsavi iseler gözünü ben çıkardım derseniz sen ne yaparsın? Sen iki gözü kör, o ise bir gözü kalır diye cevap verince kör mağlubiyeti kabul edeceğini söylemiş ve gitmiş. Bundan sonra kumarcılar gelmişler. Onlar da tüccarı nasıl soyduklarını ve ne yaptıklarını anlatmışlar. Şeyh onlara da demiş ki siz mağlupsunuz. Zira bu adam size ağzınızı verin ben denizin suyunu içerim derse ne yaparsınız? Kumarcılar da mağlubiyeti kabul etmekten başka çaremiz kalmaz demişler. Bu surette yanından ayrılmışlar. 607. Gece. Tüccar kötülüm ve ama adamın hilebaz insanlara verdiği öğütleri dinledikten sonra evine gitmiş. Ertesi sabah erkenden kalkmış. İlk olarak kumarbazlar gelmişler ve kendisine ne yaptın bakalım diye sorunca tüccar ben denizi içeceğim lakin onun ağzını bana verin deyince adamlar şaşırmışlar ve ancak 100 altını vermek suretiyle kendilerini kurtarabilmişler. Bunlardan sonra bir gözü kör olan gelmiş, ona da öğrendiği şeyi söyleyince kör hemen oradan uzaklaşmış. En son olarak sandal ağaçlarını alan adam gelmiş, tüccara sormuş. Sen odunu bana sattın, kileni ne ile doldurmamı istersin deyince tüccar. Ben kilemi yarısı erkek yarısı dişi pire ile doldurmak isterim. Bana bunları bul, odunları helalinden al diye cevap vermiş. Adam bu cevap karşısında verecek cevap bulamamış ve odunları sahibine iade etmiş. Tüccar da odunları istediği gibi ve istediği fiyata satmış. Sonra da memleketine avdet etmiş. Şehzade hikayeyi bitirince babası padişah sormuş. Peki 3 yaşındakinin hikayesi nedir demiş. Şehzade de anlatmaya başlamış. Rivayet ederler ki eskiden Horasan taraflarında gayet edepsiz ve her güzel kadını baştan çıkarmak için gerek para gerekse hileye başvuran bir adam varmış. Bu adam günlerden bir gün şehirlerine en yakın bir kasabada çok güzel bir kadının mevcudiyetini haber almış. Hemen oraya gitmeye karar vermiş, güzel ve kıymetli hediyeler satın almış, sonra yola revan olmuş. Meşakkatli bir yolculuktan sonra mezkûr kasabaya varmış ve bir ev kiralayarak hemen o kadına buraya onun için geldiğini bildiren bir mektup yazarak kendisiyle arkadaşlık kurmak istediğini bildirmiş. Kadın da o yolda bir insan olmalı imiş ki adamın mektubunu cevapsız bırakmamış ve falan günü akşam vakti hediyelerden müteşekkil bir bohça yapıp kadına göndermiş. Davetli olduğu gün gelip çattığı zaman en yeni elbiselerini giyinerek kadının evine varmış. Kadın adamı gayet iyi bir şekilde karşılamış, oturmuşlar yemeye içmeye başlamışlar. Fakat kadının 3 yaşlarında bir oğlu varmış ki cin gibiymiş. Adam çocuğu okşayıp sevmemiş. Çocuk da uyumamaya karar vermiş. Adam kadına her ne söylemişse kadın daima oğlunu bahane etmeye ve oğlum uyumadıkça hiçbir yere gitmem. Zira bizi görür demeye başlamış. Her ne kadar adam çocuğun hiçbir şey anlamayacak yaşta olduğunu söylemişse de kadın razı olmamış. İlla da çocuğum uyusun diye ısrar etmiş. Bu sırada çocuk yemek diye ağlamaya başlamış. Annesi ona pirinç lapası yapmış. Yerken birden tekrar ağlamaya başlamış. Bu sefer lapaya şeker koy diye tutturmuş. Annesi de şeker ilave etmiş. Bir kaşık yemiş yine ağlamaya başlamış. Şekerin fazla olduğunu söylemiş. Adamın buna fena halde canı sıkılmış ve kadına dönerek ''Ey hatun, senin oğlun uğursuzdur.'' demiş. Bu sözleri duyan çocuk ''Asıl uğursuz sensin ki şehirden şehire herkesin namuslu kadınlarını baştan çıkarmak için gezersin. Ben bir lokma yiyecek istedim. Allah bana bunu verdi. Şimdi düşün bakalım uğursuzluk kimdedir?'' deyince adam fena halde mahcup olmuş. Birden içinde bir nedamet duymuş ve hatuna el sürmeden kalkıp gitmiş. Şehzade bu hikayeyi de anlatınca babası padişah 5 yaşındaki çocuğun hikayesini dinlemek istemiş. Şehzade de anlatmış. Demiş ki rivayet ederler ki eskiden 4 tüccar 1000 altını bir araya getirerek bir şirket kurmak istemişler. Bunu da yapmışlar ve mal almak üzere yola revan olmuşlar. Yolları üzerinde bulunan bir bahçede istirahat etmek istemişler ve bahçenin bekçiliğini yapan hatuna 1000 altını teslim etmişler. 680. Gece. Efendim, Şehzade 5 yaşındaki çocuğun hikayesini nakle başlamış.
Adamlar bahçede biraz istirahat etmişler. Sonra canları bahçede havuza girmek istemiş. Girip yıkanmışlar. Yanlarında tarak olmadığı için saçlarını taramak için bahçe bekçisi hatundan tarak istemek üzere bir arkadaşlarını göndermişler. Adam gitmiş, tarak yerine 1000 altını istemiş hatun. Diğerleri de gelmedikçe ben bu altınları sana veremem demiş. Adam kadını alıp arkadaşlarının yanına götürmüş. Onlara demiş ki ben istedim ama bana vermedi. Bu adamın arkadaşları tarak istedi de vermedi zannetmişler. Kadına vermesini söylemişler. Kadın da peki demiş ve hemen kulübeye giderek altınları adama vermiş. O da alıp arkadaşlarına haber vermeden kaçmış. Arkadaşları adamı beklemişler, gelmediğini görünce merak etmişler. Kalkıp yanına gitmişler ve tarağı niçin vermediğini sormuşlar. Kadın şaşırmış, hemen yemini basmış ve vallahi benden tarak değil 1000 altın istedi. Ben de size ver deyince kendisine teslim ettim. Alıp çıktı gitti diye cevap vermiş. Adamlar bunun üzerine kadını zorla yakalayıp zorla Kadı Efendi'nin huzuruna götürmüşler. Kadı da altınların kadından tahsiline hüküm vermiş. Kadın çok fakir olduğu için mahkemeden çıkarken ağlamaya, bu parayı nasıl ödeyeceğini düşünmeye ve yürümeye başlamış. Yolda giderken 5 yaşında bir çocuk kadına acımış. Kendisine niçin ağladığını sormuş. Kadın çocuğa bakmış, istihkar etmiş, cevap vermemiş. Lakin çocuk birkaç defa sorunca ona başından geçenleri anlatmış. Çocuk, teyze sen bana bir kuruş ver, ben helva alayım, sana bir şey söyleyeyim, onunla kurtulursun deyince kadın sevinçli hemen bir kuruş vermiş. Çocuk demiş ki şimdi hemen Kadı Efendi'ye git. Bunların dördü bir araya gelmedikçe ben kimseye vermem diye söyle. Kadın hemen Kadı Efendi'nin huzuruna gitmiş. Çocuğun söylediklerini söylemiş. Kadı bunu kabul etmiş ve adamların üçünü bir araya getirmiş. Sonra da paranız hazır. Dördünüz teslim ettiğinize göre dördünüz bir araya geliniz paranızı verecek demiş. Bu surette kadın da bu beladan kurtulmuş. Şehzade bu hikayeyi anlattıktan sonra padişah bu şekilde başka bir din hikayeler var mı diye sorunca şehzade anlatmaya başlamış. Demiş ki rivayet ederler ki eski zamanlarda Mısır ülkesinde Ömer adında bir tüccar varmış ki bu adamın en büyükleri Salim, ortancaları Selim ve en küçükleri Cevdet adında 3 çocuğu varmış. Ömer çocukları büyüyünce kadar bunların hüsnü terbiye ve ilim ile meşgul olmalarını temin etmiş. Bu surette çocuklarının hepsi hakikaten ilimde ve terbiyede üstün olmuşlar. Ancak büyük ve ortanca olanlar babalarının Cevdet'e olan yakınlığını hissettikleri için onu sevmezlermiş. Ömer ihtiyarladığı bir zamanda ölürse büyük ve ortanca çocuğunun Cevdet'e iyi muamele etmeyeceklerini düşünmeye başlamış.